KSA KLA lapen KFA atum Hanjanglangsi CEM aphan pinpura loke pajirdam. Inut kisodiat abang bhi basa BP EM lunsing teron lapente CEM tuliram ronghang aphan akira pacuhang. Balipathar long Sangti keroi Dampar mate atruck ihum kachingkoi. Kardom pinyani kangsa berta long pen nili sami rupali timungpi non berta ang ton pen arjuponik tha. Chiti ni phai inkoira narkep arni porphai kreheni apor malom Karbi Student Association Karbi Lamet Amai Lapen Karbi Farmer Association atum Hanjanglangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akihai tuliram ronghang aphan memorandum alu pajirdam. Chiti ne phai inquiry ner kebani por phai krehini apor malom Karbi Student Association Central Committee Karbi Lamet amai nijang Karbi Longri Lapen Karbi Farmer Association Hamlet District Committee atum Hanjanglangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan memorandum alu pajirdam. Labangso memorandum ke pajirdam athai ke kedam tang roini bak aprang Kheronia long Municipal Board area ke padapopo alam arjulong si Kheronia long kido arat Lapen KSA atum ta ningarong rinti. Sita Kheronia long kido Permanent Grazing Reserve along de along ta Municipal Area Parlopon AG Lapen patahai ta pilap po Lapen Council along ta proses bom lo pukidam tang eroibak aprang Kopile Constituency MSC Pawan Kumar Rai alang limitang Facebook timeline along ci post lo la sawajok si KSA KLA KFA to labang so patak kachikoi dunde ang tek paklang si jasamet CEM aphan pinpur alo pajirdam labang so pinpur alo along sonthom an jongpon kechingsi Kheronia long kido Permanent Grazing Reserve along Municipal Board area Parlopon long le Hini revenue along le anse Municipal Area Parlopon chop nang jiplo lapan kithom abang ke aron re lapan ang tanpan kebang atumaphan long le patak pilong le posi labang so pinpur alo ke pajirdam out Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai tuliram rong hangta nang chak dunlo laso Permanent Grazing Reserve along le ke patta pipon pe lapan Municipal Area ta Parlopon pe loku lamchak nang jipidun pamelo Pinpur alok ki pajirdam along KSA pen kongchun wan Biswajyoti teron Dunmai phu Bisnu teron rap kongchun bang Ajoy teron lapen Ripon teron Klembang phu Rensing rong par lapen Rajan Tisu KFA Hamlet District Committee pen President Durgeswar Inki Joint Secretary Jameson terang lapen pen KLA nijang Karbi Longri pen kongchun bang Ramsing Katharatum Hanjanglangsi pinpur alok pajirdam Mahamaya constituency kaparlu chai teron narong amekar diuri kilinga hemasor basa BP kidugdiat ajok kisu kachelang kachipa mejiapan Mahamaya constituency EM lunsing teron lapente CEM tuliram ronghang atumapan perang kiang nupen kerap kachuningri Bangso ahut kiso abang Philippine ahemasor tumnang kache thandun atengke prabjin pen Guwahati rongsopi an kisu kachelang aphan ponnang po bonta akhi adat hem kapangring bi chainong an setame chejor lap lapen tenona bangke tim Karbi Anglong ke Japon akhai CM ronghang asangho lapen local MSC teron asangho aphan se tawar cholang ding loputa pherangke atum aphan alang tum akisung alang nang che thandun renti prang sinang limen nang thani ji mane Jethan ji basa bepi nang li tumarong men ke chai teron aram nang li kopi la pen dokumen tu si ke so cholong pangcheng lo men tu pen la nili ning kan ge thong lo peneng pen an biso la sini litam chelang bom pen an ke dikhigo ni lo bisni tu ko la sinon ke gati ne pon je phansi tangka vidya sini lige story ram ro hang phansi chuning ri lo la sini rap na pu basi chuning ri pa dikhoi ni la si angko de thula do ne sa ton sin teron phanta ne chuning ri lo ne rap na pu basi Lapente inut banghini jongsi kerapun jining hang polotangte 6000318609 along phone nanglo ikta lapente account number 742901016853 along setame tangka nang kerap pajir dun jining hang atum nang rap dun vek thaputa alang litu mahin pen nang chuning ridun Bukajan Police Station kaparlu Balipathar along NH 39 penkewang Sangti ke pona Dampar kachingkoi pusi Karbi delinya sa sahem along berta ng pali Chiti ni pha inkoira sirke barni Bukajan Police Station kaparlu Richo Mili penkewang ihum Sangti ke pona Dampar mate atruck NH 39 Sangti dang solong chingkoi phil labangsa motor lakha amek mate registration number ta abelang
motor a driver abang ame kamek ia jok si lapuson kachingkoi ke punang lo lapen kopai ke me piga jok driver lapen arisang hota arengang hu suselang ko si biota na pachingi dun Hanjanglangso pen Jameson teron lapen Trison lekte Karbi Daily News. Pinyali kang sama berta bangke lapan si kang tonpon iglo lang igbom tame Karbi Daily News do me thakmi kurang thu.